Bonjour, aujourd'hui je vous montre comment faire une cure de sang d'avoine pour perdre du poids. Donc le sang d'avoine c'est un coupe-faim et un anticholestérol. Donc voilà le sang d'avoine. Donc les personnes souhaitant perdre du poids sans avoir faim, c'est la cure idéale. Donc c'est seulement, on a besoin seulement de sang d'avoine et c'est à ajouter dans toutes vos préparations de la journée. Donc matin et soir, une bonne cuillère de sang d'avoine dans vos préparations, dans vos plats chauds ou froids, dans vos salades, vous pouvez rajouter ça dans les salades, donc dans le fromage blanc aussi, dans le yaourt. Moi j'ai rajouté le sang d'avoine dans mon yaourt. Donc, comme je vous ai dit, donc une cuillère à soupe dans tous vos plats sucrés ou salés, matin et soir, et pendant 10 à 15 jours. Donc, vous pouvez aussi le rajouter donc le sang d'avoine, même dans les préparations de pain ou de brioche, ou les galettes aussi. Donc, rajoutez une cuillère à soupe dans vos préparations. Donc, pour favoriser aussi l'élimination, le drainage, donc pour abaisser la moyenne calorique de la semaine, il faut boire beaucoup d'eau, autant que vous mangez de légumes. Bien manger les légumes et les fruits. Donc, et boire beaucoup d'eau. Donc, l'avoine, c'est une super source de protéines végétales riches en oligo-éléments comme le sélénium, le magnésium. Riche en bons gras qui protège notre cœur. C'est un anticholestérol. Donc cette cure, c'est une cure minéralisée et réconfortante. Par contre, les personnes qui mangent pas suffisamment, surtout les personnes trop maigres, il faut pas qu'ils la fassent cette cure. Donc pourquoi? Parce que le sang d'avoine peut absorber jusque 22 fois leur volume liquide. C'est pour ça que c'est un coupe-faim. Et les personnes qui sont trop maigres, donc il faut éviter de faire cette cure. Et c'est pour ça aussi que pendant cette cure de 10 à 15 jours, il faut boire beaucoup d'eau, faire des soupes, surtout les soupes de saison comme une soupe de poireaux et pommes de terre. C'est très bon pour la santé et très riche en minéraux. Donc c'est à faire pendant 10 à 15 jours. Après, si vous voulez la renouveler, si c'est nécessaire bien sûr, il faut faire une pause de 20 jours et la renouveler. Donc voilà, c'est facile. Ajoutez une cuillère à soupe dans toutes vos préparations matin et soir et pendant 10 à 15 jours et ça vous aide à perdre du poids. Donc cette cure, c'est une cure complète, riche en fibres, en magnésium et phosphore. Donc elle vous aide à obtenir votre objectif, c'est-à-dire la perte du poids, et elle est très bonne pour la santé. Donc n'oubliez pas de liker ma vidéo et je vous dis à la prochaine. Donc salam alaikum. هاد النهار نوري لكم كيفاش ديروا الحمية يعني لا كور نتاع نخالة الشوفان، يعني علاج بحمية نخالة الشوفان. هو لفقدان الوزن، يعني الناس اللي يحبوا يفقدوا الوزن ديالهم بلا ما يحسوا بهذاك الجوع، بلا ما يعياو، يديروا هاد لا كور، هاد الحمية نتاع نخالة الشوفان. ها هو النخالة نتاع الشوفان كيف دايره. دونك ديروا لمدة 10 أيام حتى ل15 يوم. ضيفي مغرف من تاع نخالة الشوفان الكامل الأطباق نتاعك، الأطباق اللي تحضريها، سلطات، سوبات، الحساء، يعني كاع الأطباق اللي باردة واللي سخونة واللي باردة ضيفي لها مغرف نتاع نخالة الشوفان في كاع الأطباق نتاعك. سينو في الجبن الأبيض ولا في الياغورت كما أنا درت مغرف نتاع الشوفان في الياغورت نتاعي. وهذا لمدة 10 حتى ل15 يوم. وباش تعزي القضاء على السعرات الحرارية
شربي بزاف الماء وتاخدي ديري بزاف نتاع الحساء، يعني لي سوب في هاد المده نتاع 10 ايام ولا 15 يوم. لازم تشربي بزاف نتاع لي سوب نتاع الحساء، وتاكلي بزاف نتاع الفواكه ولا عصير فواكه، وتشربي لازم تشربي بزاف نتاع الماء. هاد الشوفان تقدري تاني تضيفيه حتى التحضير نتاع الخبز نتاع لابغيوش ولا نتاع كاع الفطائر. تقدري تضيفي مغرف نتاع نخالة الشوفان للتحضير نتاع الخبز ونتاع كاع نتاع العجائن، تضيفيه المغرف. هي نخالة الشوفان هو مصدر جيد نتاع البروتين النباتي، هو غني بعنصر السيلينيوم والمغنيسيوم، هو غني جدا بالدهون الجيدة اللي تحافظ لنا على القلب نتاعنا، ولذلك هو ضد الكوليسترول. هاد الحمية هي غنية جدا بالمعادن، هي مهدئة وتساعد بزاف على خفض الوزن. غير نوصي الناس اللي ما ياكلوش مليح، اللي هم ضعاف يعني نحيفين جدا، اللي كان تكوني نحيفة زعما ما لازمش ديري هاد الحمية. علاش؟ على خاطر نخالة الشوفان تنتفخ في البطن، تقدر توصل حتى 22 مرة الحجم نتاعها في البطن، ولهذاك تعطيكم هذاك الاحساس بالشبع باللي راكم شبعانين، وتقدر تضيع لكم شويه نتاع لي فيتامين، ماشي خاطر ما تضيع شويه نتاع الفيتامينات تاع الجسم ديالكم. ولهذا ناكد باللي لازم المراه زعما لا كانت ضعيفه لا كانت نحيفه جدا ما لازمش دير هذه الحميه. لازم مع هذه الحميه واحد ياكل مليح، لازم تاكلوا مليح خاصه الخضر والفواكه، ولازم تشربوا بزاف نتاع الماء. هي سهله نخالة الشوفان في كامل التحضيرات نتاع الاطباق سخونه واللي بارده تاني، ولا في السلطات ولا مع الياغورت نتاعك اللي تحبيه ديري معاه مغرف، ولا في الفرماج بولون يعني الجبن الابيض. دونك هي مليحه بزاف للصحه. هذه الحمية هي حمية كاملة غنية بالألياف، غنية بالمغنيسيوم والفوسفور. هي تساعدكم باش توصلوا للهدف ديالكم، يعني الهدف لإنقاص الوزن، وهي مفيدة جدا للصحة. كما قلت لكم هي غنية جدا بالمعادن والألياف، وهي ضد الكوليسترول، خاصة الناس اللي عندهم الكوليسترول هي تساعدهم باش ينحيوا الكوليسترول متاعهم. دونك ما تنساوش ديروا لي لايك ولا جيم لا فيديو ديالي، ونقول لكم بون كوراج والسلام عليكم، على بروشين.